da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes iawn i chi i'r oedfa ar y sul arbennig hwn, Sul y Pentecost. Diolch i chi am eich cwmni. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli gyda ni y bore yma. Croeso cynnes iawn. Yr ysbryd glân yn dod ar y Pentecost. Ar ddiwrnod dathlu gwyl y Pentecost, roedd pawb gyda'i gilydd eto, ac yn sydyn dyma nhw'n clywed sŵn o'r awyr, fel gwynt cryf yn chwythu drwy'r ystafell lle roedden nhw'n cyfarfod. Ac wedyn roedd fel petai rhywbeth tebyg i fflamiau tân yn dod i lawr ac yn gorffwys ar ben pob un ohonyn nhw. Dyma pawb oedd yno yn cael ei llenwi ar ysbryd glân ac yn dechrau siarad mewn ieithoedd eraill. Yr ysbryd oedd yn ei galluogi nhw i wneud hynny. Bryd hynny, roedd Iddewon crefyddol o wahanol wledydd wedi dod i aros yn Jerusalem. Clywon nhw'r sŵn hefyd, ac roedd tyrfa fawr wedi casglu at ei gilydd i weld beth oedd yn digwydd. Roedden nhw wedi drysu am fod pob un ohonyn nhw yn clywed ei iaith ei hun yn cael ei siarad. Roedd y peth yn syfrdanol.
Ond nid o Galilea mae'r bobl yma'n dod, medden nhw. Sut maen nhw'n gallu siarad ein hieithoedd ni? Roedd Parthiaid yno, a Mediniaid, Elamitiaid, pobl y Mesopotamia, Judea a Cappadocia, Pontus ac Asia, Phrygia, Pamphylia, yr Aifft, a rhan o Libia sydd wrth ymyl Cyrene. Pobl oedd ar ymweliad o Rufain, rhai yn Iddewon, ac eraill yn bobl oedd wedi troi at grefydd Iddewig, a hefyd Cretiaid ac Arabiaid. Maen nhw'n siarad ein hieithoedd ni ac yn dweud am y pethau rhyfeddol mae Duw wedi gwneud. Dyna lle roedden nhw'n sefyll yn syn, heb ddim clem beth oedd yn digwydd. Be sy'n mynd ymlaen, medden nhw? Ond roedd rhai yno'n gwatwar a dweud, maen nhw wedi meddwi. Gweddiwn. Trown at y dwyrain ac wynebu codiad haul. Môl yn Dduw am roi bywyd newydd, ieuenctid a dechreuadau. Trown at y de. Diolchon am y bobl, y digwyddiadau a'r pethau sy'n cynhesu ein bywyd, a'n helpu i dyfu a datblygu. Trown at y gorllewin lle mae'r haul yn suddo a machlud. Môl yn Dduw am bob machlud, pob nos a phob diweddglo yn ein bywyd. Wrth i ni wynebu'r gogledd, môl yn Dduw am ei fod ef gyda ni drwy her a chaledu ein byw. Plygwn i gyffwrdd ar ddaear, molwn y creawdwr am ei roddion i gynnal ein bywyd. Syllwn ar y nefoedd a rhwng ddiolch i Dduw am roi ni obeithion a breuddwydion fel y gallwn fentro ymlaen i'r dyfodol. Yn enw Iesu Grist. Amen. Heddi, i ni'n dathlu un o wyliau pwysiga'r Eglwys Gristnogol, sef y Pentecost. Dathlu pen blwydd yr Eglwys awn ni heddi,
gan bod yr eglwys wedi geni adeg y Pentecost cyntaf. Enw arall ar yr wyl hon yw'r Silgwyn. Mae gen i, fel rhai ohonoch chi o bosib, atgofion hapus iawn o'r Silgwyn, y minnau wedi cael yn magu yng Nghwm Tawe, ac yn addoli gyda'r teulu yng Nghapel Hebron Clydach. Ar y Silgwyn byddai holl eglwysi ac ysgolion Sul y pentre yn gorymdeithio drwy'r pentre. Pob un y tu ôl i'w faner ei hun, band pres yn ein harwen i, cyn cynnal oedfa awyr agored ar dir ysbyty Clydach, ac yna dychwelyd i'r festri am lon bola o de. Mi roedd yr achlysur yn un pwysig iawn ac yn un llawen iawn. A fi'n cofio nawr y cyffro glywed y sŵn y band yn agosau yn y pellter, ac yn oedi mwyn i'n hysgol Sul ni gael ymuno yn yr orymdaith. Ie, fe ddaw'r Silgwyn ac atgofion hyfryd nôl i fi bob blwyddyn. Ond mae dathliadau yn dywelach o lawer eleni wrth reswm. Ond bod ni'n sownd yn ein cartrefi, gadewch i ni drio dychmygu'r cyffro adeg y Pentecost cynta, pan y bydd Dduw yn weld a chryw o bobl oedd yn eistedd gyda'i gilydd mewn stafell, gan wneud ei hun yn bresennol drwy gyffwrdd yn nhw a'i lan ysbryd. Arweiniodd y cyffyrddiad hwnnw at stori ryfeddol, stori ydyn ni'n parhau i'w hadrodd a sgrifennu penodau newydd iddi heddi, sef stori'r eglwys Gristnogol. Ond fe ddechreuodd y cwbl yn yr ystafell fach honno, ac ymhlith y cwmni bach o bobl a lwyddodd yn nerth ysbryd Duw i fynd ati o'r fygyr ymerodraeth Rufeinig. Pobl oedd rhain heb adeiladau crand fel stan ni heddi, nac ychwaith unrhyw drefn ffurfiol ac yn sicr heb gymwysterau addysgol. Pobl gyffredin o'n nhw, yn weision am orwynion, yn bysgotwyr ac yn siopwyr, ond pobl y dywedir amdanynt i bod nhw wedi mynd ati ac wedi llwyddo i aflonyddu'r byd. Dyma oedd y Cristnogion cynnar, aeth ati droi'r byd wyneb i weired, i draws ffurfio'r byd dan arweiniad ysbryd Duw. Dyma hanes criw o bobl digon di-hyder ac ofnus, ond yfagodd rhyw hyder ryfeddol gan fynd ati'n wrol a dewr i wynebu'r byd. Criw a fagodd frwdfrydedd mawr wrth fynd ati herio'r byd, ac roedd brwdfrydedd yn sicr yn un o'r ffactorau a gyfrannodd ati llwyddiant. Gawn ni fawr o ddim heb frwdfrydedd. Ond beth yw brwdfrydedd? Wi eisiau wedi nodi fy mod i wedi cael y fraint o gael yn magu yn rhan o gymdeithas yr eglwys oedd yn cwrdd yng Nghapel Hebron yng Nghydach. Wel, un o gyn ysgrifenyddion yr eglwys honno oedd y diweddar athro Henry Lewis, pennaeth cynta adran y Gymraeg yng Ngholeg y Prifysgol yn Abertawe. Ac mae'r hanes wedi i basio lawr o genhedlaeth i genhedlaeth amdano fe mewn cwrdd gweddi un noson, ac fe ddisgrifiodd frwdfrydedd yn y cwrdd gweddi hwnnw fel tegill yn berwi. Ac mae'n siŵr eich bod chi fel finne yn lled gytuno bod hwnnw'n ddisgrifiad da iawn o frwdfrydedd, tegill yn berwi. Ond cofiwch, medde'r athro, fe all ferwi'n sych hefyd. Ac os yw tegill yn berwi'n sych, i ni nid yn unig yn colli'r dŵr, ond i ni mewn peryg o ddinistrio'r tegill hefyd. Ac efallech bod chi fel finne yn nabod ambell i berson a ddechreuodd yn frwdfrydig, ond i brwdfrydedd fel Tân Siafins wedi diffodd yn gogloi. Ond nid dyna oedd hanes y Cristnogion cynnar, dim o gwbl, oherwydd fe barhadd i meddyliau calonau nhw i ferwi. Ond nhw ar dan dros yr Efengil. Pan ofynnwyd i John Wesley rywdro beth oedd cyfrinach i lwyddiant fel pregethwr, i ateb oedd, rwy'n gosod fy hun ar dan ac mae pobl yn dod i'm gweld yn llosgi. Hynny yw, nid i fod yn gosod i hun yn
ar dan yn llythrenol wrth gwrs, ond bod tân i frwdfrydedd yn denu pobl tuag ato. Ac mae tân bob amser yn denu yn diwe. Mae tân yn denu am sawl reswm. Mae e'n denu'n sicr oherwydd i'w res, oherwydd i'w oleuni. Pan bod adeilad ar dan, mae pobl feson nhw'n dod o bell i weld y fflamau a'r mwg yn codi. Wel, dydd gwyl y tân ydy'r Sulgwyn, ac mae gan dan rhyw apel ryfedd ato ni. Mae pob plentyn wedi cael ei rybuddio i gadw ffwrdd o'r tân ac i fod yn ofalus wrth ddefnyddio matches. Mae rhai chwaraeon yn fwy peryglus na'i gilydd, ond dim ond pobl sy'n mentro chwarae gyda tân. Mentro chwarae gyda tân hyd yn oed pan fod y tân hwnnw yn bygwth ac yn dinistrio. Ond ein chwarae gyda tân yw'r holl ddefeisiadau niwclear a phob cais arall sydd yn bygwth bywyd heddi. Chwarae gyda tân yw bob penderfyniad anoeth a disynwyr sy'n rhoi bywydau eraill mewn peryg. Mae tân fel dŵr, mae e'n was da, ond yn filltir creulon iawn. Unwaith fydd y tân wedi cael y gorau ohono ni, dim ond trychineb fydd yn ein disgwyl. Wel, yn y Beibl, mae tân yn arwydd o bresenoldeb Duw. Cymrwch chi enghraifft nôl yn llyfr Exodus, fe ymddangosodd yr arglwydd i Foses mewn fflam o dan o ganol perth, a dyna chi un enghraifft yn unig. Ac ar ddydd y Pentecost, ymddangosodd i'r disgyblion dafodau fel o dan yn ymrannu ac yn eistedd un ar bob un ohonynt. Tân. Beth sy'n mor arbennig am dan? Pam bod tân yn apelio ato ni? Wel, un yn nodweddion tân, wrth gwrs, yw i fod e'n goleuo yn dre. Mae e'n goleuo. A goleuni yw Duw hefyd. Does dim tywyllwch yn perthyn i Dduw. A ddawodd Iesu i'w ddisgyblion y bydde'r ysbryd yn dysgu popeth iddynt, ac yn ei hatgoffa nhw o bopeth a ddywedodd ef. A beth yw hynny, ond bod y disgyblion yn cael ei goleuo. A dyna yw gwaith yr ysbryd. Goleuon meddyliau, goleuon calonau ynglŷn â Iesu Grist. Mae chwarae a tân yn beryglus, ond o bob chwarae a tân, yr un mwyaf peryglus ohonyn nhw i gyd yw chwarae ar gwirionedd am Dduw. Na chymer dduwiau eraill ar wahân i mi, medde Duw yn ei orchmynion. Na chymer enw'r arglwydd y Dduw yn ofer, ac eto, mi rydyn ni yn cymryd enw Duw yn ofer dro ar ôl tro, ddydd ar ôl dydd. Ond mae'r ysbryd glân yn ein helpu ni i gymryd enw Duw o ddifri, yn ein goleuo ni ynglŷn â'r gwirionedd am Dduw. Nodwedd arall tân yw gwres. Fe adroddir ymuno arwyr ein cenedl ni, Saunders Lewis, yn anerch cynulleidfa ac yn tu ar y pryd yn ymgeisydd seneddol. Ac ymhlith y cwestiynau o ofynnwyd iddo ar ddiwedd ei anerchiad oedd beth yn ei farn ef oedd angen mwyaf Cymru. I hangen fwyaf yw am ddiwygiad crefyddol oedd ei ateb. Diwygiad crefyddol i yrru'r syrthni a'r blinder allan o awyr crefyddol ein gwlad ni. Mae rhai yn disgrifio'r cyflwr crefyddol presennol hwn yn negyddol iawn, drwy ddweud i bod hi'n nos ar grefydd yng Nghymru. Ac hefyd mae'r gair gaeaf yn cael ei ddefnyddio. Pan mae'n ni'n meddwl am y gaeaf, ni'n meddwl am oerfel. A phan mae'n oer, mae'r oerfel yn gallu esgor ar lot o bethau diflas, sy'n ni'n gallu dal anwyd, a mae hwnnw yn ei dro yn gallu troi pneumonia. I ni hefyd yn gallu dioddef o hypothermia, hynny yw bod dim digon o wres yn ein cyrff ni. Mae rhai yn dadlau bod y cyflwr hwnnw wedi bwrw rhai o gynulleidfaoedd ein gwlad ni heddi, a bod yna ryw hypothermia ysbrydol wedi cydnio arno ni gyd.
Rhydd i bawb i farn wrth gwrs. Mae'r ymateb i'r oedfeion sydd wedi darlledu dros y cyfryngau cymdeithasol yn ystod y lockdown yn ddigon i wneud i mi gredu bod na wres ar waith. A'r unig esboniad y medrai rhoi'r gwres hwnnw ydy ysbryd Duw. Ysbryd sydd yn tanio ambell i wrechionen fan hyn a fan draw ac yn cynhyrchu gwres y tu fewn i ni, yn cynhyrchu gwres yn ein calonau ni. Mae ysbryd Duw yn goleuo, mae ysbryd Duw yn rhoi gwres ac un ffactor fach arall hefyd, mae e hefyd yn rhoi nerth i ni. Mi roedd y disgyblion siŵr o fod wedi cael ofon mawr pan ddywedodd Iesu wrthyn nhw mae gwaith nhw fydd yn mynd ar y fengil i'r holl fyd a thraws newid y byd yn gyfan gwbl. Wedi'r cwbl, doedd dim llawer o adnoddau ganddyn nhw, dim addysg, dim statws yn y gymdeithas. Siwt yn y byd o'n nhw yn mynd i fynd ati i draws ffurfio'r byd. Ond chwel, nid beth nad oedd ganddyn nhw oedd yn bwysig iddyn nhw, ond beth oedd ganddynt. Ac fe fyddai'n werth i ni gyd drio meddwl am bethau fel yna hefyd. Ychydig bach yn fwy cadarnhaol. Edrych ar yr hyn sydd gyda ni, yn hytrach na hiraethu am y pethau sydd ddim gyda ni mwyach. Oedd gan y ddisgyblion fwy na digon. Oedd ganddyn nhw nerth Duw ei hun. A phan mae'r eglwys yn caniataidd i gael ei llenwi â nerth Duw, ac wedi dilyn disgyblaethau myfyrdod a gweddi, y mae'n tyfu'n gryf ac yn magu brwdfrydedd newydd a ffresni newydd. Heddi ar Sul y Pentecost, gadewch i ni gerdded gyda Duw, a bod yn ymwybodol o'i oleuni ef o'n hamgylch ni, yn pelydru i oleuni ar ein llwybrau. Gadewch i ni hefyd fod yn ymwybodol o'i wres o ddi fewn i ni, a hefyd o'i nerth yn ein harwen. Ac i gloi, dyma eich eiriau hyfryd y diweddar W.G. Griffith. Y tân a roddais ar ein hallor gynt, sy'n marw yn harth y nos yn edwydd hir. O tyred unwaith eto nefol wynt, a chwyth y fflam yn eiras ac yn glir. Gwel Gymru ac aberth arall ger dyfron, gobaith a chalon lan, ffydd a newydd gan, arglwydd gwel Gymru ac na wrthod hon. Yn wir, tyred arglwydd Iesu. Gweddiwn. Ein tad, diolchwn i ti am yr amrywiol ffyrdd yr wyt yn datguddio dy hun, ac yn gweithio yn dy fyd ac yn dy eglwys. Yn arbennig, diolchwn am dy wneud â ni, trwy dy ysbryd glân, am ei rym yn y greadigaeth, yn dwy'n trefn o anrefn, a goleuni o dywyllwch, ac am ei egni creadigol yn ein bywyd ni. Diolchwn am iddo ysbrydoli'r proffwydi i lefaru dy air, a thywys dy bobl i ddeall dy ewyllys. Diolchwn am iddo ddisgyn ar Iesu yn ei fedydd, i'w arfogi ar gyfer ei weinidogaeth, ac un harwain ninnau i'w adnabod a'i ddilyn. Diolchwn yn arbennig heddi am iddo am dywallt ar dy ddisgyblion ar y Pentecost cyntaf, i'w gwisgo a grym i dystio i ti, ac i adnewyddu a bywhau dy eglwys heddiw yn ei gwaith. Diolchwn am nerth a phresenoldeb dy ysbryd yn ein bywydau ninnau, yn ein tywys i adnabod a chredu yn yr Iesu, yn ein cynnal yn ein hargyfyngau, ac yn arbennig yn ystod y cyfnod gofidus a dryslyd hwn, ac yn ein hysbrydoli i ymroi i waith y deyrnas. Ysbryd sanctaidd, ysbryd nerth ac adfywiad,
Ymwel ath eglwys yw deffro o'i thrwmgwsg, a'i gwneud yn dist ffyddlon ac effeithiol o'r Efengyl. Ysbryd Sanctaidd, ysbryd tangnefedd, tywys pobl ym mhobman i heddwch a chytgord, cadw nhw rhag pob gormes a chreulondeb, ac arwain cenhedloedd y ddeiar i undod teulu Duw. Ysbryd Sanctaidd, ysbryd diddanwch a chysur. Bydd yn nerth i'r gwan a'r tlawd. Bydd yn gwmni i'r unig a rhai sydd mewn tristwch. Bydd yn arweinydd i'r rhai sydd ar goll mewn anobaith. Ysbryd Sanctaidd, ysbryd gallu a gwirionedd, gorchfygau'n ofnau a gwna ni'n ddewr yn o ti, rhyddha ni ond i faterwch a'n syrth ni, a chynnau fflam ein allor ein hyneidiau. Ysbryd Sanctaidd, ysbryd Crist, tyn ni bresenoldeb ein harglwydd Iesu, meddalan calonnau caled a llif dygariad, ysguba ymaith ein beiau a thyddeiant, a llanwa ni a nerth a llawenydd dy fywyd. Yr wyt ti fel y gwynt yn chwythu lle ymynu, yn dod atom ar hir llwybrau yn hysbys ac anusgwyl, yn cyffwrdd â ni yn holl brofiadau bywyd. Tyrd atom yn awr, ac aros gyda ni am byth. Gadewch ni weddio gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas. Gwyneler dy wyllus megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein diledion, fel y myddeiwn unna i'n diledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni. Diolch i bawb sydd wedi cymryd rhan. Diolch arbennig i gwmni recordiau sain a hefyd coraicymru.com am ganiatadu i ddefnyddio y gerddoriaeth. Tan y sul nesaf, cadwch yn ddiogel a chadwch yn iach. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.